Good morning everyone. Isi important update nangpi do. Shyamkanu Mahanta lapen Siddharth Sharma, Zubeen Garg aphan kepathi a-link do monit atum aphan pini arni arrest lo. Adap pini si arrest. That means 1st of October arni si arrest. Konat nat pen arrest nangthanpo, kecheng abangke Shyamkanu Mahanta alam nangthanpo. Shyamkanu Mahanta alam nelitum aphan aphrang nangthanlo, North East Festival organizer abang lo. Konat lo? Singapore along, Singapore along laso amonit si Zubeen Garg aphan kehang mati. Hala aphan ta pini adap si arrest, ko-an apor lo la aphan kecheng nangthanpo. Laso amonit aphan pini 12:04 apor Singapore pensi la kevang pu. Anke haladak Delhi alongsi nanglen mate nangsun. Anke haladak already CID, Assam CID atum information kipitang do, hadak immigration officers dodo mati hadak. IB atum dodo, Intelligence Bureau officers atum dodo, lahai alam nelitum chinine mene, asapso secret alam, ladak thandet. Haladak already CID ahin pen inform tang do amat haladak pen ta che-contact bom latum he. Haladak Singapore pen chethap-elo flight along, haladak pen information longlo amat dak ready, advance ready tang dolo he, amat Delhi along flight pen nangsunphit pen 12:04 apor adap de pini 1st of October arni haladak pen arrest lo. Anke aphi CID atum Assam along non van-etlo, ekdom CRPF pen chenglo, deployment, heavy force deployment ipi athema, lahai atum non most wanted amonit atum la mati pudam pulote. Anke a-flight number ko-an lo pulote, laso amonit Singapore alongsi kedo, panar jiding di. 13 days ta soselo. Zubeen Garg kechevoi mantulo, 19 of September arni di, hala ahut pen non anta la Singapore along alongsi chepatu, but laso amonit compelled vang nangkok ajoine pi apotlo pulote Assam CID ahin pen alang a-bank account lahai angton freeze laplo. Tangka chevlai un ATM ta kam klem ke lason selam laplo. Ke lason kote konatsi la survive untukpo kalima. Amatsi maybe laso amonit chemathalo, Delhi nangkajuipo, Delhi nangkalo pulote asopi atum tharak si dodo ba apiso atum tharak si dodo mati. Hadak ta ahem do pusi kechini pon de. Neke Guwahati Gitanagar alongsi laso amonit ahem do. Mat asopi Delhi along charlibom, anke apiso ta ahem ta ave, Delhi si latum do pusi khobor ta kelong. Amat haladak nangsunlo, nangsunphit pen arrest phitlo. Neke lake matha bon, ne anticipatory si bail dodo, mane advance he, police atum pa-arrest re aphan lason bail en me, lason procedure do, lason system do. Halaso bail en aphansi laso amonit matha bon, but nangsunphit pen arrest phitlo. Ke alang Delhi an kevang, Singapore pen a-flight a-number nangthanpo, a-flight number nening ave, serang nangkokpo. A-flight number ke Air India AI 2116 pu. Air India AI 2116, laso flight pensi la Singapore pen Delhi an patuve ajo si neleng. Anke interestingly, Siddharth Sharma, Zubeen Garg a-manager, laphan ta fraudulence pen chengnok, latumsi kepathi pusi anuttin ta allegation mate accuse kipi angse, anke lahai amonit atum kekat angse. Assam along vangve mati, lahai atum kekat, konat nane chinine mati, panar jiding pen 13 days lo. Seta latum kachepatulo, konat nane kachepatu, lahai alam kecheng abang chinine. Amat aphi la Zubeen da apiso lo he, late Zubeen da pu nangkok pulo ne. Gorima ta ako FIR pithulo, dak CID along. Nep nangji lahai atum aphan pulo, laso aphi track lo Siddharth Sharma aphan ta, Siddharth Sharma aphan ta arrest lo de, la a-manager, Zubeen Garg manager, nangthanlo aphrang ta pen ta di. Laso amonit Zubeen Garg pen ta plangmu, inut manager chot alang ke, Zubeen Garg si salary pipi. Anke la crore crore property, flat along along flat do, companies do, hotels lahai ta dopik laso amonit. Anke Zubeen atangka kangtipdun lok pusi lahai ta lam iklang. Anke non aphi inquiry kurilo, investigation kurilo, aphi police atum ta chinilo. Amat la CID office along Zubeen apiso la, Zubeen da apiso FIR pi-et aphi track pangchenglo. Athema langoi, IMEI pu number dodo itum mobile along lapen track un monit aphan. Konatsi chepatu ma, konatsi do ma angton lang un. Amat laso amonit 20th of September pen mati la kave he. Vang vanglo la, Singapore pen India vanglo, but kechepatulo, call details lahai check lo, langlo, amat la internet use to, WhatsApp call lahai che call tha ho. Amat ketheklong laso amonit 20 arni abang he, 20th of September arni abang ke Delhi alongsi do. Anke laso aphi constant laso amonit che-change voi tha adim he, location che-change voi. Amat lahan ke-arrest konat pen pulote Gurugram pu Haryana pu Union Territory dang nangtum arjulonglo, Haryana pu he, Punjab Haryana pu arjulonglo di. Haryana Delhi adunglo he, Haryana pensi arrest pini October 1st arni apor abang ke 1:30 ajo, pini ajo si 1:30, 1st of October ajo si laso amonit aphan Gurugram pen CID atum ke-arrest. Laso amonit kechepatu lok thola, kecheng abang ke Delhi pen ako pini damthu, kosonlo, Jaipur, lapu Rajasthan. Rajasthan ahin damlo, ako Rajasthan pen lapu. Hala helom si charting longlo laso amonit. Anke police atum track dunvoilo dak pen CID atum. Anke aphi chinilo laso amonit hadak si do pu, amat hadak police atum damlo, hadak pen pini arrest lo, anke pini banghini aphanta 1st of October arni vanpo. Anke non pilo klempo pulote non la investigation lahai ke ne ta solibom mati, non interrogation lahai koripo dei, ahok kopima lahai kardep pen areng ta sopo. Anke non kecheng bai ke ladak judicial court along vanpo, ladak custody along, police atum custody along kepon aphan permission nangnang mati dei, pini arni. Permission enpo, permission en aphi arjupo, ahok kopima, latum ahok si Zubeen Garg aphan kepathi aphan nong ladak planning keklem ma, mate kopima, lapen kopi ajoine si hadak pon ma, anke kechokche ke dovek lang. La Siddharth Sharma ke chini pame Zubeen Garg keso ahi, aru doctor ta pu rest nang, nahok ta padam long nangne pu, anke lang along pen me along ke tut, mane lake strict lo, ponsi longle, strictly ponsi nangne pusi doctor ta kipu. Anke laso amonit kopi kam lonte lang along pon nangji ke. Aru halaso adim along la Zubeen Garg kechevoi adim mate lang kejang pusi pini report kecheng keklang mati, drowning pusi keklang mati. Halaso adim along ke lang chingnu dam allow le tha. Halaso adim ke aphrang la COVID-19 apor ahut he. Ne ta lang laso apot inquiry korilo de, ne methang mata ne asapso ne methang ahin pen investigation kori ponlo. Amat halaso adim he dei, Zubeen Garg kechevoi adim la, Singapore halaso adim lo, halaso hagor halaso akung he. Ladak ke aphrang ke COVID-19 ahut he quarantine adim tha ba, mate monit atum kithi ta dopik tha halaso adim lo. Mane quarantine mane cemetery adim pu. Cemetery mane la COVID-19 aphrang do mati, hala COVID-19 ahut monit kithi atum aphan kevar adim, halaso adim alongsi Zubeen Garg aphan kepon, masi halaso adim alongsi kechevoi. Anke haladak Zubeen Garg chot kali ke aphrang ta mane netum lang chingnu dam atum kechevoi dopik lo tha. Haladak si Zubeen Garg ta chevoi mate Zubeen Garg lang kejang mati. Anke aphi WhatsApp call puno voice messages lahai ta viral pik mati. Zubeen Garg Singapore along chevoi ave pusita, Assam along le do pusita, laso amonit thivekji pulo pu lason voice message ta leak det. Anke WhatsApp message lahai ta screenshot abang pa-leak det do. Latum kechechat kaprek kaprek atum chechat he. Mane planning kori apot he. Kosonsi pathi ma, mane lake isi plan murder pusi suspect angse 90% chances do. 90% ta sose 95% chances do ladak plan murder. Mane latum planning kori pame si Zubeen Garg aphan pathi asonsi ketheklong lahai WhatsApp messages punoi lahai voice messages ke-leak ateng te, anke ladak video along ta pathi nangpo laso amonit aphan jat pu lahai alam ta leak det do, mate lahai alam ta video along keklang do. Anke lason pulote obviously lake kepathilo, plan murder lo kalima. Anke halaso ahut pen latum kechepatulok, kekatlok. Anke finally pini abangke arrest chelo, most wanted mati latum. Nahok le do seta arrest vekpo, arrest already angton state along police atum aphan pun lahai atum aphan angton laso information kepitang do, mane jongsi lahai amonit atum aphan chetonglo mate theklonglo nani pulote latum aphan detain nangji, arrest nangji pu laso information already kepitang do, spread tang do. Anke finally pini abang arrest chelo. Dona phit pipi ne cheplai labang ne chinidetlo he. Lifetime ne jail along do nangji, mate kopine labang ne non nangthan nangthe, lake court si pu, court pen kopima decision vang mate judgment kopisi pima laso aphi ne nanglitum aphan nangthan pen nangpachini thupo. Okay, so this was all about the most wanted peoples who are linked to Zubeen Garg's death. Zubeen Garg aphan pathi main amonit atum lahai atum pusi lam iklang mati. Lasi nangthan thulo, adap lang non ne, adap prang si nangthanlo, nangtum aphan ekdom nangthan serak rak pu jala, so birta nangpi serak rak pu. Good news lo pudam pulote kalima. Itum chinghon, itum arnam ateng amonit, rat aphan keso ahut, kesung ahut, kerap rap amonit, lakh lakh aphan laso amonit kerap tang lason, arni abang ta rap pikpik laso amonit lapen ekhai chinghon bate, itum chinghon dei, lason amonit aphan pathilot amonit aphan ke lo nangne, at least arrest elo, laso aphi kopine la keklem pon thuji, laso aphi mo details long thulo te nanglitum aphan update nangpi pon thupo, okay? Lasi chetong thu nang next ne lason interesting video van thupo lapen nanglitum Karbi content along akimi lang pulote nanglitum YouTube along langbom pulote subscribe ik detnon, Facebook langbom pulote Facebook page aphan follow ik detnon, lalo pulote nanglitum jat ta kopi pisi cheplang ba pirthe along nanglitum updates ne long nanglong detpo, okay? Lasi chetong thu nang, kardom.